আপনার আমার সঙ্গে চুল কাটতে কেমন লাগলো একটু বলে দিন। সুন্দর, সুন্দর। ভালো পাইছেনি? হ্যাঁ, খুব ভালো করেছো, খুব ভালো। Chwng khwnai rajak laga nai tongo. Khwnai rajak laga nai mani oro khe salon. Belai salon kotor. Yang Rusen bo rajaknai. Tei yang ani friend Santo bo rajaknai. Tei indike bo ralai tongo. Ekebare takluk khlai tongo. এদিকে দেখেছেন? আমাকে মালিক। ও মালিক, এদিকে দেখো। ये बहुत अच्छा इंसान है, हमें हमेशा हेल्प करता है। तो हम लोग जब भी हेयर कट करने के लिए भैया जी से परमिशन मांगता है तो वो परमिशन दे देता है। और ये भी कस्टमर है, ये कस्टमर। यानी कि वो Tripura ni customer mo rok khe. Ang bo rajak nai tongo. Ang bo rajak nai. Ang khe tei borokno rabai khe ang bo rajak nai, ang kisa side nagra na. Nai ralai khe thang tongo, chini Santo bai no. Parago ani lamra seno mara ya phano oro ralai tongo hai. Kisa ragi se ragi. Ralai nai tongo. Simple khe ranai kuno omo khaiya. Aswk style rok kwrwi. Belai rajaknai mo thangkha phunuk khaijak. Tei Tripura o ani Milimra bazar o Teliamura, ang khe aro ani napit dogan tongo, Lampa Salon. Je video nai tongnai rok, rajak muchung khe phari. Abo khe ang hire na hojakmani kwrwng hi, abo Kolkata o. West Bengal. Kolkata no hojak ta. Tripura ni se Kolkata sok pailai khe bwswk rwng no khna rok, kok aswk nai lai di. Kok aswk nai di. Emne khe chini Tripura ni koi oro sok phainai kwrwi kho ta. Hire na hojaknai kwrwi kho ta. Aswk kwrwi. Nwng tini bwkhwnai rajagwi rajak bai bai bwswk jora tei aram nangkha, bwswk jora tei naithokmung nini oro je ta, tabuk bwswk jora. Belai naithokkha. Belai bo bahai rama rok bini experience rok bwswk. Brush kaisa na, brush, brush. Ariyanga. Ta khe Rusen no ralai phinai. Rusen ni tabuk hairstyle nailaini. Boni ta komo hai. Yang digi rogo pura Thompson ni hai wng tongo boni khwnai rok. Thompson ni hai. Bo Thompson ni friend. Yang rogo nailaini. Tabukno clean khaigwi phunuk laini. Yang tei masa kaku pura. Boni bwsajwk aro berai gini phubo. Dekhaite hobe. Ang buino khwnai rai rwbaile ha, tabuk khe ani dol Dipu, bo bai ang rajaknai, ang bo chwla rok naithok phano khwnai tongmani bagwi aswk naithok manliya. Hwnkhe bono khwnai ma rajak lai granai. Omo nai tong lai di, bo bo khwnai ra rwgwi, bo bo napit si. Abo boni khe napit phano gojna kisa bara ni bagwi, boni bokhorok ma soi ang. Ithai ni bera rwnai nono. Omo oro si prai 16 din hai rok tong tong hai khe ba. Hai rok tong samai le 24 tarikh o si exam rok ma nai. Hello. Omo khe first time, buini hasteni borokno khwnai raga naimani, West Bengal ni borok. Bahai wngma siya, o ani dol masana rai rwmani naithok wngla habo. Boni pore bo raja khe sana khe bo rai rwnai. Tini West Bengal o nwng bwkhwnai rajakmani bo hai ma tongkha? Belai ni kaham. Sabro rai rikha nono? Raju bai, Rakrwng, chini Raju bai, Rakrwng. Bo Tripura ni chini West Bengal o hai wansok nai di. Aswk khe to, aswk khe naithok khe rajakha. Ang belai ni sana, next time bo bai rajakna. Oh, nwng bo sob somoi rajaknai kha? Sob somoi. Do, do. Tiprasa media chini boni ramani nugwi belai no hamjagwi o hasteni lukurok bo baksa bo bono khakchangma rikha hai si bo bai rajaknani baidong khai ko rajak tongo tabuk bo, bono first time bono bo ramani oroni o hasteni borokno bo tak rai tongo bini ramung rok belai naithok norok boni contact risa tongmano bo bai sob somoi bini dukan rogo phai rajak phai mano, bo norok order rwi mano, phai rajak phai, bini dukan rogo phai rajak phai mano, bini kami hwnkhe Khordarai na, Miling Malang Bazar, Miling Malang Bazar digi bo bai rajak phai mano, bo thas khe rai tongo. Boni rajak first time ang bo waisa bo bai rajak waisa, rajak bo bai no ang waisa, tini bo rajaknai bo bai rajaknai. Iko tabuk naising tongo ta, borok rajak bai kha hwnkhe, o chini dolo rajakma nugwi paiwi bo ramani belai no naithokjagwi, aroni borok suji bo bai rajakna muchungjagwi, phut phut si, oi norok ta ulo rajak mano, norok ulo pha rajak sidi, chwng ang rajak bai rwnai hinwi jaga se nai phai sio. Bo tak rawi ma tongo. Niko double double bini customer bwswk hajni mokhe oroni malik head, bini head ta o jagani. Oro phaikha hwnkhe oro rogo phaikha hwnkhe, Korimpur twi phaikha hwnkhe yang twi aro pul lama, yang twi phaikha hwnkhe norok oro bathagwi, o Jotindra Mohan College gana o bwkhwnai rajak thangmano oro khub special khe bwkhwnai rao kaham kaham khe. Iko. Bwswk kwrwng iko, twi rok khe raimano bo. Bwkhwnai ranani khe pura first class hai si. First khe raimano. Raja bai nwng tini oro bwkhwnai ma rawi. Bobo hai ma tongkha nini bwkharok. Ani samung to haircut khaimani ya ba. Nwng to. Ang to ani ma ba samung ang khaimani ma ya khana. Oro ma ragwi belai khas ba kha. Ani ma khaimani ya. Chini haste o to nwng to bwkhwnai to rawo no na. Nwng o haste o phaiwi bwkhwnai rok koi bar rakha na? Je West Bengal o phaimani de. Tini bai khorok brwi khe rakha. Khorok ba rai tong ta bai. Nge nini je nwng bwkhwnai rai tongmani bwswk year romwi nwng experience barijak? 3 years rai tongkha, 4 years running tongkha, haircut khaimani. Belai no kaham khe rai mano na? Ang kono jaga buini aro phano swrwngjak bai ya, mane ang chwrai phano se ani dol no rate rate ang swrwngmani se omo. Mane ani omo God gift ta. Nini kami khe, nini kami. Ani dokan ni mung khe Lamba Channel, ang description o omo bo rwnai. Ani dokan, location bo rwnai. Location. Khe jeno ani dokan nai phunukna hwnkhe ani dokan aswk bini se kotor ya. Google Map o search khe nai Lamba Channel rwnai. Khe ani O, nwng vlog bo khaio? Oh, nini vlog o, nini vlog o bwkhwnai rajamani onek no tongo ta? Vlog o ang khwnai hair cut khaigwi rama bo tongo. Style bai je bui samani. Khlai rok ta. Bo tini le o hasteni borok nwng bai bahai khe bwkhwnai ranani bagwi bo bwtwi khe phaikha oro? Bahai khe nugwi phaikha? Aro to bo to dukan kaisa tongo oro. Hwnkhe amo nini media rok sungmo hai jing si ble. আপনার আমার সঙ্গে চুল কাটতে কেমন লাগলো একটু বলে দিন। সুন্দর, সুন্দর। ভালো পাইছেনি? হ্যাঁ, খুব ভালো করেছো, খুব ভালো। সুন্দর চুল হয়েছে। Acha. Bo ang bai khwnai rajagwi chajak lang pho. Swkango no bo ang bai khwnai rajagani hi o gana go tongmani no chanai. Bo sikla hai khe raja, bo sikla kheno. Kaijak kho, omo boni bwsai ya. Hwnkhe bo ang bai rajaknai hi sakha hwnkhe bo rai roha. Haiphano ang bo kisa omo proud hai ma tongo ta. Ani hwnkhe bui rajakgani sai tong phuru ang rai rwma mani bagwi. Hwnkhe ani vlog video tini aswk nai kwbangma no khwnai rajaknai kho. Bini vlog no subscribe khaidi, subscribe khaidi. Bini bell icon click khai rwdi. Bini tei video bwkhwnai ramani star star nai mani jari. Buji hana ble. Tei mungsa to sajaknai kwrwi kha. Full video kaisa naidi. Tang hwnkhe ani full video naina khe naiya phano hai. Customer kwbangma se oro West Bengal phai se customer ase kwbang customer man phaio. Thik hai. Jephuru norok Raju Bhai ni channel no 10K karinai norokni bagwi kaisa giveaway tongo. Norok ani video nai tong hwnkhe je, haiya, je ani kwbang video nainai daily comment khai tongdi. Hwnkhe nwng kwbang kok naila hwnkhe nini public WhatsApp oro ang mala hwnkhe ang nini bagwi je first payment mamani okhini nini yago sok phainai. Bwrwi je bura dai khe sini rignai risa rok si manai, rignai rok si bakjani bo bai hai si. Rignai. Acha da ako. Ano support khai tonglaidi, ani vlog video bai hai khe aswk naithokya phano je jaga ang vlog khai khe omono kisa support khlaidi, naithokgo naithokya phano kisa support khlaidi. Bui ani sai teibo kwrwng kwrwng kok saka kwrwng tongo, video naithok khai kwrwng tongo, hwnkhe ang khai rwngya phangnai. Hai phano kisa khalogwi nailaidi. Ani hwnkhe chwng kisa video vlog video hi chengmano kisa support khaidi. Khulumkha do lukurok. Aswk nongnai ani tini vlog. Tei waisa malai bini haino hai vlog o.